Йывӑр атлетика енӗпе Европа чемпионатӗнче Чӑваш Енре ӑсталӑхне туптакан Наталья Хлёсткина ылтӑн ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫей пухмачӗнчи пӗрремӗш медаль ку. 58 килограмлӑ виҫене Наталья тин ҫеҫ куҫнӑ. Пӗрремӗш тупӑшура вӑл 95 килограмм ҫӗкленӗ. Ку виҫҫӗмӗш кӑтарту. Штангӑна чышассинче вара ӑна ҫитекенни пулман. 119 килограмм иккӗмӗш вырӑна тухнӑ Ребекка Кох кӑтартӑвӗнчен пӗр килограмм ытларах. Пӗлтӗр Наталья Хлёсткина 63 килограмлӑ виҫере Европа чемпионки пулнӑччӗ.